Аммаҕа федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран дьиэ кыылын иитии быраабылатын хонтуруоллуур рейдэни ыыттылар. Аммаҕа сэтинньи ый 15 күнүттэн 498 федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран дьиэ кыылын иитии быраабылатын хонтуруоллуур рейдэни ыыттылар. Анал хамыыһыйа тэриллэн ыалларынан сылдьан ыты иитии, көрүү-харайыы условиятын көрдө. Амма нэһилиэгэр бэтэринээринэй управление, полиция, нэһилиэк дьаһалтатын, түөлбэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах анал хамыыһыйа тэриллэн, бу күннэргэ ыалларынан сылдьан, дьиэ кыылын иитии быраабылаларын төһө тутуһалларын көрдүлэр. Быраабыла быһыытынан хаһаайын ытын баайыыга туруоруохтаах, босхо ыытыа суохтаах. Ытын босхо ыыппыт хаһаайыҥҥа административнай штраф көрүллэр. Ол курдук Саха сирин кодексынан 5.4 манна сэрэтии бэриллэр. Или же биир тыһыынчаттан балтараа тыһыынчаҕа дылы административнай штрафка тардыллан сөп. Ону то ыттаах дьоннору тугунан дьиэнэн кэрийэ сылдьабыт. Онно то бу илии баттатан тураммыт памятка биэрэбит. Нэһилиэк дьаһалтатыгар олохтоохтортон бэйдиэ сылдьар ыттарга үҥсүүлэр киирэ тураллар. Маныаха тустаах миэрэ ылыллан, быстах кэмҥэ тутар пуун үлэһиттэрэ араас быһыылаах тутар тэриллэри толкуйдаан, бэйдиэ сылдьар ыттары тутан илдьэ бараллар. Күн бүгүн бу пууҥҥа 85 ыт турар эбит. Онтон сыл устата бу пууҥҥа 200-тэн тахса ыт киирэн тахсар диэн үлэһиттэр кэпсииллэр. Жалоба курдук отон иһин киирээччи, үксэ буллаҕына туох куттааһын өттүнэн. Олор дьоннор куттааннар хайыыллар, эрдэттэ хэрэннэр хайыыллар, ону биһи миэрэ ылынабыт. Уонна бу хайааччы дьоҥҥо, ол эбээһинэстээх дьоҥҥо тиэрдэбит. Ыт хаһаайына дьиэ кыылын иитэ ылыаҕыттан көрүү-харайыы бары быраабылаларын тутуһуохтаах. Ол курдук бэтэринээрдэргэ бэлиэтэттэрэн, чиптатан, болдьоммут кэмигэр араас ыарыылартан утары прививкаларын туруортарыахтаах. Ветеринарнай ирдэбилинэн ыттарын икки үс ыйдарыттан бешенство утары быһыылыахтаахтар ирдэбил быһыытынан. Оннуттан регистрациялатыахтаахтар, паспорт оҥотторуохтаахтар. Амма нэһилиэгэр маннык рейдэлэр аны кыбаартал аайы тэриллэн ыытыллыахтара. Онтон ыты бас билээччилэр иитэр кыылларыгар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһалларыгар ыҥырабыт. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.